Dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da razmnožite Chlorophytum zelenog ljiljana ili pauk biljku. Ako želite da povećate svoju kolekciju kućnih biljaka bez dodatnih troškova, razmnožavanje pauk biljke iz postojeće biljke je najlakše. Chlorophytum je korisna biljka jer prečišćava vazduh. Uklanja formaldehid i ugljen monoksid iz vazduha kojeg najviše ima u dezinfekcionim sredstvima i dezodoransima. Smatra se da je jedna biljka dovoljna za čišćenje 10 kvadrata stambene površine. Starije biljke imaju mnogobrojne viseće izdanke na kojima su se razvile mlade biljke koje vise u krug u lukovima. Izgledaju veoma dekorativno u visećim saksijama ili korpama. Postoje dva načina razmnožavanja ove biljke. Prvi način je mladim biljkama koje se nalaze na kraju drške, to jest izdancima. Pažljivo pogledajte male biljke koje vise sa odrasle biljke i vidjet ćete male izbočine nalik na dugmad. Zatim ćete primetiti sićušno korenje na dnu svake biljke. Mladu biljku možete užiliti u vodi u nekoj providnoj staklenoj posudi. Možete je zasaditi i u vlažan supstrat u saksiju. Mlade biljke će se veoma lako ukoreniti i u vodi i u supstratu. Mlada biljka u vodi će se ukoreniti za 2 nedelje. Kada pusti žile, posadite po jednu biljku u svaku saksiju. Ako želite gustu, žbunastu i veću biljku, posadite 3 do 4 biljke u istoj saksiji. Mlade biljke zalivajte rastvorom cimeta i vode. Zemlja treba da bude blagovlažna, nemojte preterivati sa zalivanjem. A da li ste znali da ovu biljku možete uspešno gajiti i kao hidrokulturu u vodi, u nekoj posudi sa vodom i kamenčićima? Ako uzgajete ovu biljku u supstratu, to jest saksiji, presadite je kada primetite da koren viri iz drenažne rupe. Tada se kupuje saksija koja je za broj veća od prethodne. Drugi način razmnožavanja ove biljke je deljenjem korena. Ako je biljka prevelika, pregusta i ako joj je tesno u saksiji, podelite je i razmnožite. Ova biljka je veoma laka za uzgoj i nezahtevna. Životni vek ove korisne biljke je 10 godina.